Astaghfirullahaladzim, aneuk khalifah, aneuk teugeulhö ngon guda geutanyoe. Nyoe mak. Na meuninggai aneuk, meuninggai langsong mak ateueh jalan. Na sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad ka meuninggai ayah, treb that-that ka. Tinggai mak sidroe cukôp tuha. Harta geukeubah lé ayah aneuk muda nyan guda pacu saboh mak. Saban lagée aneuk muda geutanyoe meuninggai ayah tinggai Honda balap saboh. Aneuk muda nyan watée seupôt nyan dikheun bak mak, "Ma, neubi idin mak jak keulieng-keulieng nanggroe Baghdad, sabé lé kajak aneuk uroe ka seupôt aneuk soe cok seumbahyang lôn neuk treuk." Hana treb mak sigoe keulieng mantong, meunyoe hana treb jeuet aneuk kajak. Hana soe cok seumbahyang lôn treuk. Ka keuh icok guda nyan lé aneuk muda dipacu teuk guda. Watée aneuk muda nyan dikacu guda, mak dimeulagu-lagu ateueh guda aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan seorang penyanyi. Lagu nyang ikheun lé aneuk muda nyan dalam bahasa Arab, mau terjemah dalam bahasa Aceh lagée lôn tuan keuneuk kheun, noe peue lagu ikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun lé aneuk muda mak teungoh pacu kuda. Rupanya guda aneuk muda nyan hai mak lewat reukeue rumoh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan na aneuk tok saboh gadis tanggong umu 9 thon. Diteubiet dari istana, dari rumoh Khalifah Malik Marwan, dikoh jalan lé aneuk khalifah. Krum digeulhö lé guda. Meuninggai langsong dari jalan mak meukeprek-keprek. Óh ban meuninggai aneuk khalifah jak lapor lé enteuk bak khalifah, "Khalifah, na aneuk muda sidroe diplueng keuncang ngon guda teugeulhö neuh gadis droe khalifah. Rasa-rasa meuninggai khalifah." Óh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan mak aneuk gadis nyan digeulhö lé guda, "Tolong bawa anak muda ke istana menghadap saya." Icok aneuk muda nyan menghadap Khalifah Malik Marwan. "Benar kamu yang pijak anak gadis saya?" "Benar, Tuan, tidak sengaja, mohon maaf, Tuan." "Tidak ada maaf negeri Baghdad. Di nanggroe Baghdad neuk hana maaf, nyang na huköm kisas. Huköm kisas, mai nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe?" Óh ban deungoe lé aneuk muda nyan mak singoh beungoh geutanom jih teubayang mak cukôp tuha. "Bék treb neuk kajak, hana soe cok seumbahyang lôn neuk, beuhana treb mak sigoe keulieng sigoe lôn balek lom teubayang keu mak." "Khalifah, neubri idin lôn jak woe bak mak siat mantong singoh beungoh lôn balek lom keunoe, Khalifah." "Hanjeuet!" Kaplueng, "Hanjeuet!" Han geubri idin Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan mak na geudong ureuëng tuha sidroe, saban lagée meusyik meuseujid teuh bak geutanyoe. Geupeurati nyoe aneuk muda nyoe wajah jih jujur, wajah jujur. Adak droeneuh mak ka neuturi ureuëng jujur ngon hana. Miseue trok jamé u rumoh droe hantom jak-jak barokon. Teukeujot neuban trok ijak ngon Honda trail bicah ngon epot. Rrrr, ukeue droe teudong keunan ju. Óh ban neukalon di ôk hana meuseubut, di luweue beukah bak teuôt, di boh idong kumang-kumang kuncom, nyoe peurampok, ya peuniakai asam. Neuturi wajah hana jujur, wajah brok, kan turi. Ataupun trok jamé bak droe aneuk dayah, 7 thon lam dayah ka jak beuet. Hana ipakek keupiah, hai mak isok luweue li ngon bajée oblong, ijak bak droe. Nyoe walaupun hana keupiah dayah, dayah, wajah dayah. Neuturi. Sabab meunoe mak, sidroe teungku jeuet geupeupreman-preman droe. Tapi meunyoe preman brat bak tapeutungku-tungku droe teuh brat. Tujoh boh ayat tafai putéh ôk bak ulée teuh, han koma, han koma. Sidroe ureuëng waras jeuet geupeupungo-pungo droe geuh. Tapi meunyoe ureuëng pungo sang brat bak geupeuwaras-waras droe, brat. Muncik meunyoe makanan nyoe aneuk muda nyoe jujur. "Khalifah, neubri idin jak woe bak mak." "Hanjeuet!" Diplueng. "Meunyoe hana dibalek aneuk muda nyan singoh poh 10 beungoh, takue lôn neukoh." Nyan kheun muncik, meuseujid geuék saksi. Ka keuh geubri idin, aneuk muda jak woe siat. Singoh beungoh hana ka balek keunoe, nyoe muncik meuseujid kukoh takue lam tokah. Na kadeungoe? Na, Khalifah. Aneuk muda nyan mak dipacu kuda diwoe bak mak leupah meugreb trok. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumbahyang. Roh seumangat aneuk lôn ka trok kawoe meutuwah. Pakon neuk teulat that kawoe? Musibah mak. Peue musibah neuk? Bak leumé guda mak nanggroe Baghdad hana lôn kalon neuk Khalifah mak. Malik Marwan dikoh jalan digeulhö mak lé guda geutanyoe. Astaghfirullahaladzim, aneuk khalifah aneuk teugeulhö ngon guda geutanyoe. Nyoe mak. Na meuninggai aneuk, meuninggai langsong mak ateueh jalan. La ilaha illallah, aneuk raja aneuk meuninggai gara-gara kah. Nyoe mak. Man na geudrop neuk kah, lôn ka geudrop mak lé khalifah bunoe. Meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé muncik meuseujid mak bunoe sideh. Ena neuk geutanggong kah. Singoh beungoh lôn mak hana lôn balek bak Khalifah Malik Marwan poh 10 beungoh. Muncik meuseujid geukoh takue mak geulantoe lôn. Mangat that mak geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, kareuna nyang jaweueb iman. Neuk, singoh beungoh neuk beuh awai ka balek, kah laju neuk bak khalifah neuk beuh. Bék gara-gara geutanyoe putôh takue gob. Jawaban mak aneuk muda nyan. Sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn han cit. Pakon neuk teulat that kawoe, musibah mak. Peue musibah neuk? Bak leumé Honda mak Banda Aceh hana lôn kalon neuk gubunur dikoh jalan, mupok neuk gubunur mak bak Honda. Astagfirullahalazim, neuk gubunur ka pupok nyoe mak. Na meuninggai neuk, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah. Man kah hana geudrop, lôn ka geudrop mak. Man kiban ka balek keunoe meuka geudrop, geutanggong lôn lé meucik meuti raya mak, beunawa. Ena neuk geutanggong kak, teungoh beungoh lôn hana kubalek Banda Aceh bak gubunur, nyan Ustaz Azman imam meuti raya geukoh takue mak lé gubunur geulantoe lôn mak. Iban dan geujaweueb mak geutanyoe. Alah aneuk meutuwah, nyoe ka sok mok lom pikiran ku aneuk. Hana pat kungieng lé aneuk, nyang na padé bijéh nam boh umpang malam nyoe ka peubloe keu idong raoh ju. Singoh beungoh kah i keudè Bruno ngon moto ai 300 keudè u Idi Rayeuk ka peuleueh droe keu meutuwah. Kareuna di Idi Rayeuk na kapai jak u Malaya neuk, lusa ka trok Malaya, kah lusa beutrok Kuala Lumpur neuk beuh. Man imum chik meuseujid jéh paki mak. Hana peue-peue neuk gét that bak geuwoe bak Allah. Bak geutawöng nyawöng kah habéh nyawöng droe bak geuphala syahid geubi lé Allah meutuwah. Hana peue-peue gét that bak geuwoe bak Allah. Nyang kah neuk malam nyoe ka beurangkat laju, lusa beuna kah Malaya. Sang meunyoe mak geutanyoe meunan geujaweueb. Tapi mak aneuk muda nyan singoh beungoh laju neuk beurangkat, bék gara-gara geutanyoe putôh takue gob. Aneuk muda nyan mak singoh beungoh lheueh seumbahyang suboh dicom teuôt mak. Mak, neupeuamphon mak dosa lôn. Hana dosa neuk ngon mak meubacut pih. Neumeudoa keu lôn mak beuh, jak neuk beuseulamat keuh. Yeh mak, peue seulamat poh 10 koh takue. Hai beuseulamat iman keuh. Iman jeuet mak, duek lôn hana seulamat lé mak. Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong keu sabé neuk geutanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk keu saweue poma, beurangkat neuk uroe ka teulat. Aneuk muda nyan mak didong dikeue rumoh di hadapan mak lheueh seumbahyang suboh, dibaca saboh doa, neukalon doa nyan lam kitab Jannah. In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi. Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, laziman a'mal walimah, lazem ateueh lôn, lôn woe u rumoh, lôn peugét pesta khanduri ala kadar, lôn undang fakir miskin, yatim piatu, lôn khanduri, lôn niet keu uroe lahé Nabi, nyan makna doa. Ditimpeueng ateueh kuda, dijak jok intat nyawöng droe Khalifah Malik Marwan, aneuk muda nyan. Khalifah Malik Marwan poh 11 malam hana geuéh lé, peudeueng bak jaroe geuh. Meunyoe jinoe trok aneuk muda nyan, jinoe langsong kukoh takue, weueh that-that até ku, bajée aneuk lam leumari hana soe pakék, silop aneuk barô-barô, ranjang kosong hana soe éh. Jinoe trok aneuk muda, jinoe langsong kukoh takue. Meunan niet Khalifah Malik Marwan. Poh 10 beungoh itamong aneuk muda nyan ilapor lé intel, "Khalifah, aneuk muda nyan pih jak na gadis tuan dah sampai di pintoe geureubang. Tolong bawa menghadap saya di istana." Icok aneuk muda nyan mak lé intel khalifah, dimé bak rumoh Khalifah Malik Marwan. Watée trok aneuk muda nyan bak pintoe rumoh Khalifah Malik Marwan, langsong mak Allah bantu geubalek wajah aneuk muda nyan lé Allah. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan nyang digeulhö lé kuda barô geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Ban itamong aneuk muda nyan ban geukalon lé Khalifah Malik, "Subhanallah. Wajah anak saya nampak di mata beliau, subhanallah." Bam lheuet peudeueng bak jaroe. Krup geureungkhom aneuk muda lé Khalifah Malik Marwan. Geumé u dalam duek, geupeuduek di teumpat droe, geuduek di kasô, "Neuk, bék malée-malée meutuwah. Kapajoh neuk bu beutroe, nyang lam kulkas na boh-boh naga, nyak beuh kapajoh boh naga, kapajoh beutroe. Nyang sie manok panggang kapajoh neuk, keu kah geulantoe lôn pajoh neuk beuh." Lam até aneuk muda nyan sira iduek, "Peue meunoe bah cara koh takue?" Sigohlom geukoh takue, geupajoh peue nyang pat leupah taoh lagée taoh ureuëng trieng poh 10 koh takue, lam até aneuk muda nyan. Alé pajoh makanan ala kadar lé aneuk muda nyan, Khalifah Malik Marwan mak geuduek sampéng aneuk muda. "Aneuk muda, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata?" "Khalifah, peue doa nyak ka amai ubah watée kukalon kah. Watée trok kah pintoe geureubang seurasa-rasa aneuk gadih lôn nyang meuninggai baroe di mata lôn wajah kah, peue doa nyak ka amai?" "La, Khalifah, tidak satu doa pun saya amalkan, Khalifah." Nyang na lôn lakée doá bak Allah. Peudoá neuk keu lakée, doá nyan hai mak geucetet lé Khalifah Malik Marwan, geujok bak ulama, geutuléh dalam kitab nyang na jilid lhée. Peudoá neuk ka baca, "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklen masalah lôn, hana jadeh neukoh takot lôn Khalifah Malik Marwan. Neupeuamphon desya lôn Khalifah, hana jadeh neukoh takot lôn, lazem ateueh lôn Khalifah lôn woe u rumoh ngon mak lôn, lôn khanduri ala kadar khanduri nyang lôn niet keu uroe lahé Nabi Khalifah. Meunyoe lôn neupeuseulamat Khalifah, meutrok-trok ie mata Khalifah Malik Marwan, ya Allah, subhanallah. Sidroe aneuk muda nyoe dipeubloe lôn keupada Rasulullah. Dipeubloe nyawöng aneuk lôn keupada Rasulullah. Meuhai that-that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneuk muda, nyoe pat péng neuk 30 juta jak woe neuk khanduri keu uroe lahé Nabi meutuwah, gata geulantoe aneuk gadih lôn meuninggai barô. Seurasa-rasa geukheun lé Khalifah Malik Marwan, "Hai aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta, upah gilhée aneuk gadih kée ngon guda kah barô." Dumnan le pahala memperingati Maulid mi dan ayah.